ana arı konusunda 5 tane önemli faktörden bahsediyorum. Bakın bunlar o kadar önemli ki çünkü kovanın temel direği ana arı. Yani ana arıyı alttan çektiniz mi sistem çöktü demektir. O kadar çok önem vereceksiniz ki ben bunu anlattıktan sonra benim anlattığımdan daha fazla önem vermeniz gerekiyor. Şimdi 5 tane faktör nedir? Bunlardan bir tanesi uygun ırk veya ekotip. Yani aldığınız ana arı, yetiştirdiğiniz ana arı uygun ırkta veya ekotipte olacak. Yani ekotip nedir biliyor musunuz? Aynı ırkın içinde farklı bölge koşullarına uyum sağlamış değişik tiplerdir ekotip. Şimdi mesela bir dağı ele alın. Bir dağın iki yüzeyinde birer tane köy olsun. Biri önünde, biri arkasında. Mesafe 5 kilometre. Tarih boyunca dağın bu tarafı çok fazla rüzgar alıyorsa bu tarafta yaşayan arıların kanatları daha güçlüdür. Yoksa bal toplayamazlar. Yani hayatlarını sürdüremezlerdi. Şimdi bu taraftakiler hakim rüzgarlar olmadığı için kanadı zayıf da olsa, güçlü de olsa fark etmiyor. Ve siz buradan alacağınız, rüzgar olmayan bir bölgeden alacağınız arıyı rüzgar alan bölgeye koyduğunuz zaman yaşatamazsınız. Ama bu taraftaki bu tarafta yaşar. Çünkü güçlü kanat sakınca değil, avantaj. İşte bu iki köydeki farklı arı aynı ırkın farklı ekotipidir. Mesela Anadolu arısı sonbaharda bal yapma alışkanlığı olmadığı için çamda çok başarılı olmaz. Ama Muğla arısı tarih boyunca çamdan hayatını sürdürdüğü için çam zamanı bal toplar. Hepsinden fazla toplar. İşte bu Anadolu arısının ekotipidir. Şırnak'taki de Anadolu'dur. Muğla'daki de Anadolu'dur. Ama farklı ekotiptir. Şimdi bu bölgeye uygun ekotipi seçerken işte o bölgenin çiçeklerinin ne kadar çok derinde nektarı olduğu önemli. Arının dili yetecek mi, yetmeyecek mi? İşte kanatları ne kadar güçlü, ne kadar basabiliyor çiçeği açabilmek için. Bütün bunlar hep faktör. Bir de şuna inanın, bir bölgede milyonlarca yıldan beri gelen bir arı ırkı veya tipi vardır mutlaka. Ve bu bölgede hayatını sonsuza kadar sürdürebilecek tek arı odur. Dışarıdan ne getirirseniz getirin. Bunlar ta zaman içerisinde yok olacaktır. Geçicidir dışarıdan gelenlerin başarısı. Zaten büyük bir bölümü batıdan geliyorsa batıdaki hibrittir. Domates tohumuna benzer. Bir şey farkı yoktur. Ondan döl aldığınız sürece gittikçe kaybedersiniz onu. Ölüm oranlarının fazla olması bölgesel koşullara dayanmayacak karışmaların olmasından kaynaklanıyor daha çok. Yani siz Afrikalıyı Eskimo'nun memleketinde, Eskimolu'yu Afrika'nın memleketinde yetiştiremezsiniz, yaşatamazsınız. Bu böyle. Şimdi zamanında bu bölgenin arısı Suriye arısıydı değil mi? Burada bal alıyordu. Suriye arısının ıslah edilmesi gerekiyordu. Aynı hataya İsrail düştü. 1946'da İsrail Suriye arısını yok etti, İtalyan arısını getirdi. Cetvel koyun haritaya. İtalyan arısının kaynaklandığı, orijin aldığı ana yurdu Sicilya adası. Sicilya ile İsrail aynı çizgi üzerinde, aynı enlemde. Niye İsrail'de İtalyan arısı başarılı olmasın? Herkesin mutlaka başarılı olur. 46'da getirdiler, bütün Suriye arılarını öldürdüler. Şimdi Suriye arısı arıyorlar arkadaşlar. Çünkü İtalyan arıları iflas etmeye başladı. 46'dan bu yana. Yani biz eğer geleceğe miras olarak bırakacaksak kendi gen kaynaklarımız üzerinde çalışmalıyız. Onları ıslah etmeliyiz. Bu bir kenara not edilsin. Islah yapacaksak bunlar ıslah edilecek. Bunlarla uğraşacağız. Şimdi gelelim ana arı yaşına. Hepinizin kafasında çok farklı kavramlar var. 2 sene yaşar, 3 sene yaşar, 5 sene yaşar diye mutlaka herkesin söylediği bir söz var. Ama şunu kanun gibi kabul edin. Bir ana arı hiçbir zaman 2 kış yaşamayacak. Şimdi derler ki bana ana arının en verimli olduğu sene
ikinci senesi. Doğru. En verimli yetiştirilme zamanı oğul mevsimi. Bal mevsimine kadar olan süre. Doğru. Madem ikinci sene en verimli zamanı, madem baharda yetiştirildiği zaman en değerli, madem 2 kış yaşatmayacağız, o zaman ne yapmamız lazım? Ana arıyı baharda öğreteceğiz. Yormadan sonbahara kadar yaşatacağız. Sonbaharda üretim kovanına koyacağız. Bir kış geçirecek, ertesi sene ondan döl alacağız. Sonbaharda tekrar değiştireceğiz. Bir başka faktör daha var. O oğulu alıp da kendi arıların içerisine koyduğu zaman, eğer o oğul eğilimi genetik olarak o arıda varsa, o anadan çıkacak binlerce erkeğin de oğul eğilimi taşıyan bireyler olmasından dolayı ne olacak? Arılarının içerisinde oğul verme eğilimi yüksek olan arı oluşacak. Bir sürü. Halbuki biz tersini yapmak zorundayız. Yani bir kovan oğul veriyorsa, biri vermiyorsa bu oğul veren çeksin gitsin. Gözden çıkar onu. Geride kalan yavrularını buna koy. İkisinden alacağın balın fazlasından o bir kovandan alırsın. Hem de arıların oğul vermez bundan sonra. Gözden çıkarmayı bileceksiniz. Yani onu kademeli olarak yok edeceksiniz. Ama yok ederken öldürmüyorsun. Yavru yapıyor. Yaptığı yavruyu alıyorsun arısız olarak. Öteki kuvvetli kovana koyuyorsun. Bir tanesi yalancı ana yapmış. Şimdi deniyor ki yalancı anayı anlamadım dedi bir arkadaş. Şimdi kovanın bir tanesi anayı öldürmüş. Yalancı yapmışsa ve gelişmiyorsa bu kuvvetli kovandan buna destek vermek mi doğru? Bundan oraya destek vermek mi doğru? Yani yalancı ana yapmak demek nedir biliyor musunuz? Ana arı öldüğü için işçi arıların yumurtlamaya başlaması demek. Yalancı anayı siz bilmezsiniz. Yalancı ana normal anadan ayıramazsınız. İkisini yan yana koyayım ben. Bu yalancı ana diyemezsiniz. Çünkü o da besleniyor arı sütüyle. Ama sadece dölsüz yumurta veriyor. Ve ana arı zannedersiniz onu normal. Artık kısırlaştı, yumurta vermiyor zannedersiniz. Siz kovan içerisinde çok sayıda yumurtayı bir gözle görüyorsanız o yalancı ana değil. O yumurtlayan işçilerdir. Yumurtlaması nedir biliyor musunuz? İşçi arının neden yumurtluyor? Ana arı normalde ağzından verdiği bir hormonla işçi arıların yumurtlamasını engeller. Uzun süre ana arı olmadığı zaman bu hormon olmadığı için işçilerin yumurtalıkları da gelişir. Yumurta üretmeye başlar. Ne yapacaklarını bilmezler, gözün içine bırakırlar. Halbuki yalancı ana tek tek atar. Ana arı kadar zekidir. O yüzden onu ayırmanız lazım. Bir gözde çok varsa bu demek ki yumurtlayan işçiler. İşçi arı yumurtlayacak kadar yaşlanmışsa o arıdan hayır gelir mi? Ömrü ne kadar işçi arının? 5 hafta. Anasız kalmış, yumurtlamaya başlamışsa ömrü ya 3 gün kalmıştır ya 5 gün kalmıştır. Onu yaşatacağım diye uğraşmak buradaki arıyı, sağlıklı arıyı imha etmek demek. At çöpe gitsin. Arı oğul mu veriyor? Çeksin. Gitsin başkasının evine gitsin. Gene oğul verecek o. Şimdi ben size başka ipuçları anlatacağım. Bir de bu genetik olarak oğul eğilimi var. Ana yaşından kaynaklanan oğul eğilimi var. Bir de verimsizlikten kaynaklanan oğul eğilimi var. Yani ana arı yeterli düzeyde verimli değilse, yeterince döllenmemişse ya da akrabalı yetişmişse, ben şimdi onu da göstereceğim akrabalı yetiştirmek ne demek. Arılar bunun değiştirilmesi için oğul verirler. Yani burada bir sebep daha çıktı ortaya. Yetiştirme tekniği. Şimdi siz eğer bir kovanda 20 tane memenin hepsini ana arı olmaya zorluyorsanız, arı bunların içerisinden bir tanesini ana arı yapacakken, siz verimli verimsiz ne olduğu belirsiz 20 tane arıyı ana yapmış oluyorsunuz. Bu da verimsizlik nedeniyle anayı değiştirmek demek. Verimsizlik nedeniyle anayı değiştirirken oğul vermek demek. Çünkü değiştirmek için oğul veriyor. Anladık mı burayı da? Ve böylece demek ki oğula sebep olan faktörleri sayacak olursak nedir? Bir ana arı yaşlı olursa oğul veriyor. 2, genetik olarak eğer taşıyorsa oğul veriyor. Biz bunu nasıl anlayacağız? Biraz sonra söyleyeceğim size. Bir de verimli yetişmemişse,
yeterince döllenmemişse, yani o ana arıyı arılar beğenmiyorsa oğul veriyor. Bu üç faktörü ortadan kaldırdığın zaman artık oğul vermeyecek. Bunu yapan Aydın'da, Çin'de bir arkadaş, 28 yaşında bir delikanlı çıktı. Ben 2 sene uyguladım dedi sizin yöntemleri. 120 kovanım vardı, ikinci katlara attım, hiçbiri oğul vermedi dedi. Demek ki bu kadar %100 etkili sonuç alınabiliyor bu üç yöntemi uyguladığımız zaman. Bunları harfiyen uygulayacağız. Şimdi bakalım bir ana arı nasıl verimli sayılır, nasıl sağlıklı yumurta yapar ve biz onu arıların değiştirme isteğinden nasıl kurtarabiliriz? Yani orada yaşamını devam ettirebiliriz. Şimdi bakın değerli arkadaşlar, genellikle ana arı yetiştirenler, vatandaşın, üreticinin kendisi olsun veyahut da ana arı yetiştiren olsun. Ana arı yumurtlamaya başladığı anda oldu diye gönderirler değil mi? Hepiniz biliyorsunuz, yumurtluyor derler. Yumurtluyor ama yeterince döllenmiş mi? Bilemezsiniz. Peki bu akrabalı yetişmiş mi? Çünkü akrabalı yetiştirilirse, yani ana yetişirken akrabaysa erkekle, o zaman insanlarda akrabalı yetiştirmenin problemi çıkmıyor mu ortaya? Arıda da çıkacak. Arıda öyle bir problem çıkıyor ki yumurta döllü olduğu halde erkek oluyor. Dölsüz gibi. Yani ana arı gidiyor, döllü yumurtayı bırakıyor işçi arı gözüne ama bu işçi arı gözündeki döllü olduğu için dişi olması beklenen, işçi olması beklenen yumurta erkek çıkıyor. Arı da bu erkek çıktı diye, yanlışlık var diye ya da bu döllenmiş yumurtalardan erkek olması genel anlamda genetik yapıyı bozacağından arı bunları yiyor. Yumurtadan çıktığı anda yiyor. Şimdi ana arı bir peteği ele alın. Petek diyorsunuz değil mi şeye? Bir peteği baştan sona kadar yumurta attı ama yarısı akraba diye erkek çıktı. O zaman yarısını yediler. İşte bu durum meydana geliyor. Yani buradaki ana arıyla buradaki ana arı yumurtlama bakımından hiçbir farkı yok. Aynı seviyede yumurta atıyor. Ama bunlar yarısı yendiği için yarısı boş kalıyor. Şimdi ana arı böyle yumurta bıraktıktan sonra tamamının üzeri kapanıyorsa demek ki doğru. İşte bu ana arıyı alıp kovana koyabilirsin. Ama sadece yumurtlamasına baktınız, sonra ne olduğuna bakmadınız. Ve durum böyle oldu. Şimdi ilk yumurtayı bastı sonuna kadar, yarısı boş. Yedi ya yarısını. Kalan yarısına da ana arı tekrar yumurta bıraktı. Onun da yarısı boş. Kalanın gene yumurta bıraktı, onun da yarısı boş. Peteğin yüzüne bakıyorsun. Burada bir tane açık, burada bir tane kapalı, burada bir tane boş, burada bir tane yumurta. Böyle karma karışık. O zaman arı ne yapıyor? Ya bu anayı öldürüyor, yeniden meme yapıyor böyle, bunun gibi. Bakın bu petek. Ya da oğul veriyor. İkisi de benim işimi bozuyor. O zaman bir ana arıyı aldığında veya yetiştirdiğinde doğrudan doğruya kovana koymadan kontrol etmen lazım. Biz bu kontrole döl kontrolü diyoruz. Dölünün ne derece verimli olduğuna bakıyoruz. Bunun için 5 çerçeveli rüşetler var biliyorsunuz. Ya da bir kovanı ikiye bölersiniz. Bir tarafı 4, bir tarafı 5 olabilir, sorun değil. İçine kovanlardan bir tane ballı, bir tane polenli, 2 tane de yavrulu petek koyarsınız. Ortaya da boş bir tane kabartılmış petek koyarsınız ve anayı verirsiniz. Yumurta yaptıktan sonra bakarsınız, üstü kapandığında böyle mi böyle mi? Böyleyse o anayı kullanırsınız. Değilse o anayı kullanmak, gelecek sene için o kovandan vazgeçmek demek. O artık iflah olmayacak bir şeydir. Direği çektiniz altından, destek çöktü, sistem çöktü. Bütün sistem işte bu kontrole bağlı. Ana arı verimli mi değil mi? Şimdi bakın, buradaki gözlerle burada gördüğünüz göz arasında fark var. Yani şu iki göz, biri kısa biri uzun. Aradaki farkın ne olduğunu bilebilir misiniz? Bakın, bu göz kısa olduğu için yaramaz küçük diye bilinir. Bu göz de büyük, işte mükemmel bir göz, kocaman denir. Bu iki gözün içi aynı büyüklükte.
İkisi de aynı kapasitede ana yetiştirir. Tek fark nedir biliyor musunuz? Bu göz, işçi arı gözü içerisine bırakılmış olan bir yumurtadan çıkan larvanın beslenerek ana arı yapılmasıdır. Yani göz sonradan uzatılır. Bu oğulda ve ana kaybında olur. Gözün yarısı peteğin içindedir, şuradadır. Peteği kestiğiniz zaman görürsünüz. Yani burası uzatılmıştır. Bu açık gözün bir tanesi uzatılmıştır beslenip. Bu da dışından böyle bir şey gibi, zil gibi, çan gibi ekleme gözler vardır. Biliyorsunuz değil mi? Bu gözlerin uzatılmasıdır, tamamı dışarıdadır. Şimdi aradaki fark ne? Bunu baharda yapıyor. Ya ana kaybettiği için yapıyor ya da oğul vereceği için yapıyor. İçindeki bir larvayı besleyip, kurt dediğimiz o kurtçuğu besleyip ana arı yetiştiriyor. Bu ise kötü bir ana arıyla oğul mevsimini geçirdik. Biz ona engel olduk ve ana arıyı değiştirmesine izin vermediğimiz için bal mevsiminde ana arı yapmak için bir tane yapıyor bunlar. Bu da peteğin merkezinde oluyor. Biz buna ana arı değiştirme gözü, süpersedür gözü diyoruz. Ana arı değiştirmek için yapılmış. Bu nadiren 2 olur, 3 olmaz. Bir tanedir. Rastlamışsınızdır değil mi? Özellikle yazın, bal mevsiminde olur bu. Şimdi ben size bir şey soracağım. Hepiniz oğulu engellemek için bu memeleri kesiyorsunuz değil mi? Gözleri kesiyorsunuz. 5 gün sonra yine bakıyorsunuz, gene yapmış, gene kesiyorsunuz. Peki bazen 2 kestiğinizde duruyor, bir daha yapmıyor, bazen devam ediyor. Onun da farkında mısınız? 2 kestiniz durdu ya da 1 kestiniz durdu. Ama bazen 3 kesiyorsunuz, 4 kesiyorsunuz, 5 kesiyorsunuz, gene devam ediyor. Bakın arada çok önemli bir mesaj var. Arı size bir mesaj gönderiyor. Eğer 2 defa, 1 veya 2 defa kestiğinizde oğul verme eğilimi duruyorsa bu demektir ki ana arıyla bir problemi yok. Bu keyfi, içinden gelen dürtüyle oğul eğilimi genetik olarak var bunda.